Seungjaro ajai faike jeung joto gothang tongna muchung phano phiaba seungjani raida khajak tongma bai salchaya salchali naithotok o seungjarno yakarino maklang layo naithok seungjar yakano sikang jotono jani jani samung humung khlai layo jesuk sago phan tongsak tamoni hinba ang nung jeung joto thwithang phano nini sinibung Afruno tongruknai jefru nung borok bai kaham tomong tonglangkha eba hoda dofani bagai samong khlaike abo haikino tini kraksalo titi edisi hapangni hamkradi samong tangna bagai barja manjak jotoni khasuksa iem Suhel Deborma bini ajaimar salo bisi brumni haikeno khawo musungma tongma bai loko chobasu khlainai hinai lamrika mongya kami bai khobjak Bilai hang kami wo aro thangai sak bai thangni saktharmung bai amsani chererokno logi tui kek ralaikha gotui sarikha chirairokno suikong suilai te okra chakrarokno satung watini katinani bagai satibo khungsa khungsa ke bagbukha Kami porido. tokare ketina Wah, kami porido. Pare. Alagi tadi pakai ini. Kami porido. Ya sama yang foto. Switch lari. Oke, itu sama. Yang. Kalau kecil, kacang satu go. Cari, no. Naro cari. Vale. Kecil, no cari. Espera. Kami porido. Udah berang ke batas tak ini foto kan. Udah berang ke batas ini kita. Pare. Romdi. happy birthday hinde Romdi. Happy birthday ini babu. happy birthday hinde Hane ho te pe ka pe kani ka sare. Sare langka te biya. Nakhay. Jotoni chikono chingsarna. Yang nak kerja. Ada lagi kamu nak? Ah ini. Ayo. Bro. Adi banyak ekstrak balik kan? Oh, tele. Bugra lo, donde? Tele pede. Tele donde? Oh, hari beri. Oke ka ga ho ka ga ho. Ang ga ni. Pare. Junior na? Upah dia mah. Misteri foto kan. Listrik na? Kami purido. Bakal puri sakali. Kasih sama ada. Bahasa ya.
Mandi. Madu. Iya, foto-foto itu sini. Orang kasih bukan ang. Rồi. Iya, foto ini. Thăm người gì nát kìa. Oh, ini kok bagus. Break kiri. Ada yang paling. Oh, sini wilayah kami wo Thailand. Ini ani ase masala robi ang every year no ase masalo kisi misa je chukti ang lukurok no hamjung ni bishti borong no ang hamjung yafaro hanai bishirok bo jeng gobangma jayo thangai jeng kisi misa je chukti jeng chobalayo tai 2019 ora phai jeng health camera bo khlai le phekya tai china or luk korong na chung ji kisimi se chu pichu bale phekya takle bhaino hai jora man ka basrapsa bong kamiyo phai chini chare bosa bosa rong ne bagai haino je chukti hamjum ya farnan bagai bong no khata kolam sweet chukti phekya tai boro male belek ni khak sangka tai bong am chai phai bong ni je hamjak mu borong ni je ini ozoro phai borbai male belek ni khak sangka tai ama haikeno chini osrai rok borok kaham ke pori future borok kaham kuchu kotorong tuhni bong bagang suri mung tongnai tai tini am sayo chini tongo am chani chini vice chairman tai chini okrar tongo boroi malai bo belekena khaksangka tai amse